Assalamu alaikum. On jaaraama nen. On e jam? No hayfi? Ɓay koy koy. O wi ka ngesa. Yettee lan, assalamu alaikum. To seeti nene, yettee lan. Ça va être facile. Pas devant. Nene, accee faltondire, he. Biro, he. Biro, habbee lan. Habbee lan. Habbee lan, he. Ko ma habbee lan. Ye. Nene, habbee lan, he. Ye. Ye. Huunde mi watta on, he, habbee lan, he. He, kono, he. On va aller, on va aller. C'est pas une chose qui est facile. Vous allez m'excuser, mais il faut qu'on y arrive. Merci à nos millions de partenaires. Suivez-moi. Allez, suivez-moi. Yeah. Haute Guinée kadi ne. Yeah. He, he, he. He. Wow. E yehi no ɓe naati ga. On va aller par là. Ouais. En tout cas, c'est pas une chose qui est facile. Comment les retrouver, ɓe? Yiɗen e maɓɓe expliquanen ɓe. Elles nous ont pas donné le temps. C'est pas une chose qui est facile. Mais on tient bon. Allez, on va marquer la pause. Nous sommes venus dans un village, malheureusement, et les femmes n'ont pas compris. Voilà là où ils ont jeté leur fagot de bois. Ko leɗɗe ɗiɗi, ƴettuɗe ɗiɗi non adda sa townay. Si, ben, nous sommes obligés de transporter maintenant leurs fagots de bois. On va encore les suivre jusqu'au village. Tiens. Le boulot, c'est pas facile. Ah oui. À tout de. Bien. Non, mais quittez. Madame. Madame, arrête. On jaaraama. Mi waɗataa on goɗɗum. On est bien. Mais d'un côté, elles ont raison aussi. C'est pas une chose qui est facile. On dépose ici. Envoie-moi deux sacs. Monsieur, ouais, fille. On est bien. Yon. Yalla, on dépanne, viens. Aru. Arno. Mene ko mene nder mene arina o. An kadi jamiri ɗo no woni quoi. Ah, accu to mo, kamɓe. On jaaraama. Hiwre kamo. Hey. Hiwre kamo, ko na kunni. Accee, accee, faltondire. On jaaraama. On jaaraama. C'est pas grave, c'est pas grave. On va faire, s'il vous plaît. Accee, accee, aron. Accee, on andi, regardez. Ko gaɗa ga fottude. Accee, accee, s'il vous plaît. Nanee mi. Janto, janto ko no ko yewtude ma. Ɓeɗo fof ko Wallahi, soyez un peu rapide, on va quitter ici. Ah. Tagat hoore ma ɗum. Kono bugi ɗe leɗɗe ɗo. Ono e ɗimojo mon on ka. Envoyez-moi le sac de He, ndaari, waɗi ni. Accee, accee ɗon, s'il vous plaît, nani? Aron seeti nani. Madame, ko Mariam Touré minete, nani? Ko, comment se comprend, s'il vous plaît, monsieur, d'accord? Ko Mariam Touré minete, nani? Ko maamu men woni e gollugol. Haray ko mojoɓere men jogiti fii waltagol julɓe Alla ɓen. Ko ɓay men hiɗo rondi ɗum ɗo, min innu men aro e mon tan pour nous men présentade, tawi on dogi, men jokki on ka buruure, on jaɓaali, menen kam en joni men continue, men ara haa yeeso, aro ngasa haray on ɗo. Paltike. I? Haray ndaaren ɗo. Ade ga madame on kala ci hewtere non min pigi ɗin joni. Ɗiɗo, monsieur, c'est bon? O saaku ɗiɗi maaro ɗo. Meme saakuuji ɗi. He. He. A anndaa ɓe ɗo. Ɗum ɗo on jonna ɗum ɗo. Ƴette saakuuji ɗin ko onon jonna. Madame, ƴette saakuuji ɗi. Ɓe ƴette. Ɓe ƴette. Mais ɓe ƴettuno. No ɓe waɗa ƴettu. Ɗum ɗo ɗiɗo sakji ɗiɗi ko partenaire ɓe amen wonuɓe Amérique. On faami? Ko ɓen addani men ɗiɗo. Yo men hewtin kala hattonjinɗo e ballal. Ɓay no men yii on ka hoore laawol, min yo men jonnu on ɗiɗo saakuuji ɗi maaro. On nani? On jaɓi? Kaa ko woni faale mon? Allez, mais faut bien parler. Hey. Faut bien parler. Oui, merci. Ah, yesa on no ñiwde. Après, mais faut bien. Wargol on. Remugol. Ko non ɗo remude. Tiga e kaaba. C'est bien. On comprend la maman, c'est du fait que elle a peur, elle ne sait pas d'où ce cadeau vient. Haray ko moƴƴoɓere men mari wonde maamu, wonde waltagol julɓe Allah ɓen fof. Haray ko teddugal e mon. Nani? Madame, arrêtez ça. A faami. Ɓay non ɓe fotti e mon ɗo rondi ɗe ɗo, ɓe anndi ɗon hanndi e walleede. Jooni non ɓay ɓe yi'i ɗon hanndi e walleede, ko ɗum ɓe ari, ɓe darni on ɗo jonnugol on ɗum ɗo. On faami? Jooni non ko warama ko weltanagol ɓe, holla ɓe a weltike balal ko ɓe waɗan ma. C'est pas grave. De toute façon, no holliɗon intention amen on, ko wallugol ɓe hoore teddungal. Hoore teddungal. Eɗen anndi certainement haray ɓay ɓe anndaa men, ɗon anndi men woowaa golde hotti Guinée ga. Oui, oui. Mais miɗen faalaa kadi yargol golla ga, parce que ko la Guinée fof mi woni gollande. Ouais, ouais. Certainement, elle a parfaitement raison, on comprend la situation. Mais, madame, haray, ɓeru ko ɓoɗondirɗen kon ɗo, on accanay men hakke. Menen faale amen ko wallugol la Guinée fof wonaa o maa o. Kono tigi on holli han ngesa wonɗon iwri ka. Mbiyan donc haray ko ɗo maaro, ko partenaire ɓe amen iw wonuɓe Amérique addani men ɗum ɗo. Nani? Haray ko kamɓe ni men hewtini ɗo hattonjinɗo e ballal. O saaku ɗiɗi maaro ɗo, haray ko onon woni ko jeyi ɗum ɗo. Nani? Ko watti e muɗum kadi aray tanti Hasanatu, e wontirɓe kamɓe kadi Amérique ton. Ya, ko 300 000 o watta e hoore mum, nani? Ya. Maafe maaro ko. Haray ko kañum non jukki. Nani, madame? Hara on seetinaali na? Très bien. Vous savez, c'est une première pour nous de venir en Haute-Guinée, c'est pas évident, hein. Donc, il faudrait bien que nous acceptions aussi ce que nous trouvons sur le terrain. Raison pour laquelle nous avons voulu venir jusqu'au village pour dire merci, surtout approcher la maman. Prochainement, elle va comprendre. Jooni mi weltike moƴƴa nani. Albarka. Haray ko onon jeyi son hulaali nani. C'est pas grave. Barka. Amin. Barka na. Monsieur, on kadi on jaaraama nani. On jaaraama buyo fo na. Albarka na. Merci. Allah ko amin. Merci. Ah, Fatou, Fatou va bien. Allah ko amin. Allah ko amin. Ah. Ah, ɗon e jam. No wayi fi. Merci. Na? Aw, ɗon e jam. No wayi fi. Aw, pay koy koy. Alhamdulillah. May fi, ɗon e jam. Miɗo yiɗi golle mon. D'accord. Miɗo weltori on. Bien. Miɗen suiva on. Awa. Miɗen sonji gengal. Ye. Biye dimanche min yalti Côte d'Ivoire, miɗen ɗo miɗen e ɓiɓɓe amen. Ɓe fof nawni. Ko ɗon no e yaade? Ko Gaawal minen ɓe jibinaani. Ɗum noon ko to Labe min jibi. Je. O ka, biye dimanche meɗen dari. Ça va aller, na? Wallahi, sonja bon courage. Ça va aller. Min suiva on. Merci. Onon e golleji mon. Ça fait plaisir. Eh, wallahi. Allez, mes amours, donc, c'était deux femmes. Déjà, ɓe yano kan e buruure. Allez, s'il vous plaît, madame. Madame, venez, onon ti yare ga. Madame, onon kadi yare jooni, ɓay on anndi huunde men alaa on waɗde wallitoɗon men fii Allah. Ko neene maɓɓe na ella, kono ko onon men yiɗi. Jooni ɓee ɗoo fof woni ɗoo. Onon ko ko mon konni. Jooni o saaku ɗiɗi maaro ɗoo, on jonnanay men kadi ɓee yummiraaɓe wonɓe ka buruure taw. Si ɓe artii, jonnanon men ɓen non kadi ɗiɗo saaku ɗiɗi maaro. Nani? On nani? On jaɓi? Mon frère, ko biro ma ka? Awa, jooni fof e mum ko saaku maɓɓe ɗiɗo maaro on ni. Nani? Ko ɗon men faanno ɓe jonnugol ton. Kono tawi ɓe dogi. Jooni so on yoyi ɓe ara on jooni. Oɗo kadi ko suivi concert. Ko non. Wallahi, min yi'e ɓe, min yi'e ɓe. En faltondiri jooni. Min non jooni oɗo saaku ɗiɗi maaro on jonnanay men ɓen ɗon kadi. Hein? Bien. Allez, mesdames, messieurs, c'est pas une chose qui est facile, hein, mais on tient bon. De toute façon, merci à tout le monde. On jaaraama, non? Bien, y a pas de souci. Iri men ɗo photo wala. Onon ɗon, on anndaa ɓe. Vas-y, vas-y. Voilà. Merci. Quand on rencontre les fans en Guinée, au Côte d'Ivoire, ben oui, hein, c'est normal. Merci. Asiru ka filmay woni. Jokkuɗa. Jam. No ay fi. Barkana. Merci. Merci. Wallahi, min ndaara to moƴƴi ɗo. On jaaraama. Min ye, barka ɓe doginta on ko village ɗo. Merci beaucoup.